Etu khao dikhai dia karne terminate kuri dise na, na tai Isaac Ambulance laga video bona pra, Isaac Ambulance pra tai laga channel tu koile terminate kuri dise. Apni khan kunba manu khan jani kena thakibo, moi laga channel Pankai Men's Vlogs laga channel tu 30K subscriber thaka piche te pura permanently terminate hoi ja ase. To ajikali moi etu Pankai Official koi kena etu laga channel chulai kena ase ki. To etu laga video kiman jun sai ase, etu moi laga channel te visit kuri kena morom pra ekbar subscribe kuri dibi koi kena apni khan ke etu request kura la ase. Aru moikhan laga Naga YouTubers khan kiman jun moi ke enika modot kuri kena ahise. I really appreciate you and thank you so much apni khan karne bi. Aru kunba manu khan tu misunderstanding kuri kena moi last time pra Isaac laga video ekbar banai kena ase, tai pra Isaac laga channel pra strike ahise koi kena koi thakise. To etu karne tu eku nohoi, apni khan misunderstanding hoi na jani na koa la ase. Etu tu brother Isaac laga kam nohoi. Etu moi laga channel ki karne terminate hua la ase koise koile to moi ekta ama laga charity video banai kena ase, tai laga life bachai dibo niki koi kena kuntu Ngamphai Konyak Zangkham village tai laga suku te cancer olai kena ase. To moi etu laga video without any blur direct upload kuri dise. Tai laga charity video banabole tai laga life save kuribo nimite aro apni khan trust kuribo nimite without any blur moi direct upload kuri dise. To etu karne YouTube guideline pra etu tai laga suku laga cancer blur nokura karne etu laga channel pra moi ke strike ahi kena moi laga purana channel tu 30K subscriber thaka piche te pura terminate hoi jai ase. To Hello guys, welcome back to my new video. I hope everyone is doing great. Aji bi importance video loi na ahi ase. Etu ki ase koile Pankai Men's Vlog. Ami khan sob manu jani na thakibo. Aro tai tu koile ekdam ekta talented aro professional ekta YouTubers thakise. Aro tai laga channel te tu koile 30,000 above subscribers thakise. To juakali achanak pra brother Pankai Men's Vlog laga channel tu koile terminate hoi jaise. Etu ki nimite terminate hoi jaise, etu laga reason etia tak ami khan dhoribole para nai. Ami khan sob manu jane, YouTube te subscribers kamabole bishi time lage, aro bishi mehnat lage, aro dukh bi bishi dukh ase. Aro etu tai laga channel tu koile already koina monetize bi hoise, aro account bi link hoise. To etu laga channel 30,000 above subscribers thaka laga account tu koile terminate hoi jaise. Etu ki nimite terminate hoise, etu reason dhoribole napare. Juakali ami khan sob manu dikhi na thakibo, brother Tinglem pra bi etu la opor te video banaise. To hoi na, brother Pankai pra juakali Pankai Official koina aro notun channel khuli na ase. Etia 1K hit hobole time hoise. Ami khan sob manu, moi yate title te bi di na ase, ami khan sob manu Pankai Official te ami khan sob manu jai na subscribe kuri dibi. Aro pare tak koina video sai na tai kuntu laga jaga level te thakise, etu laga level te ami khan sob manu taike pahunchawole ami khan sob manu try kuribo de koina viewers aro subscribers ami khan sob te etu janai dia la ase. Tai pra poshun din etu terminate na hua age te tai pra duita video banai na thakise. Etu ki ase koile ekta ama tai tu koile cancer hoise koina etu la video banaise aro etu thumbnail te moi laga hisab te YouTube laga guideline follow kuribo lage ami khan sob manu. Etu khao dikhai dia karne terminate kuri dise na, na tai Isaac Ambulance laga video bona pra, Isaac Ambulance pra tai laga channel tu koile terminate kuri dise. Bishi manu confusion thakise, bishi manu confuse buhi ase. Moi laga hisab te tu koile, etu khao tu koile ami khan YouTube laga guideline tu koile ena ase. Manu kata laga, aro manu morai dia laga, aro manu mora laga face, aro etu piche te khun etu khan tu koile nadekhabi koina ase. To moi laga hisab te etu cancer hua laga jaga etu dekhai dia karne hoi ase na, na etu piche te Isaac Ambulance pra kurise na, etia bishi manu doubt ase. To ena juakali tai Pankai Official koina YouTube khola de, tai la channel notun create kura de, ena tai la tu koile terminate hoise koa karne pra bishi manu pra comments di na ase. I think it's may be done by Isaac Ambulance pra etu tu koile kurise pare koina manu pra emergent aro ekta suspicion thakise etu brother Isaac te. To ena manu bishi manu pra ena ami khan pra ena comments dia karne tu koile brother Isaac pra bi etu la opor te ekta video banai na ase, ekta video clip banai na ase. To brother Isaac Ambulance pra moi la hisab te tai pra tu koile ena tu nakuribo, tai pra bi already koina moi ami khan te etu piche te ami khan sob manu ke tai laga video clip ami khan te dikhai dibo. Tai bi ekta manu ase, Aro tai pra koi ase ki, tai bi, Pankai pra bi, kun te bi blame kuri na koa nai, kun te bi gali dia nai, ami khan communication hobo nimite, brother Pankai pra tu ena bona la ase. Moi ki nimite etu tai laga channel tu koile terminate kuri dibo koina, ena tai pra bi ena bonai na ase. To ami khan sob manu, brother Ishak pra ki koise, to ami khan sob manu tai laga video te ami khan sob ekbar sai lobo. Acha, hello. Moi chutu pra ekta duita koi dibole mon na. Moi kali comment khan te bi sai thakisile, Pankai Mens Vlog koini ekta channel tu terminate hoi kena ase. To bishi manu pra comment koni koi kena ase ki, moi pra he, Isaac Ambulance Vlog tai pra he stick marise naki koini koa laga ase. Etu pra moi brother and sister khan, apni khan kun bi bia napabi. Kile mane ami tai logote eku personal dusmani nai aro tai ke stick maribole eku matlab nai. Moi nijor channel bi terminate hoi kena ase, bon hoi kena ase ekta channel na. Etu pra moi kintu morom pra ini blame nokuri jabi koini apni khan sob ke request kuri dia lai ase. Ekbar moi la naam uthai ni video banai thakisile, hoile bi etu tu moi ke ekla koa la nohoi. Tai tu awaz utha la he ase, maiki ke bi, moi ke bi, tai tu ki ki bi koa la ase, to ami tu etu karne tu tai la video sai ni moi comment bi kurise, thanks koini ulta tai ke osa la te awaz uthaise de koini etu hi koi dia la ase, aro eku moi jun tu personal dusmani etu karne moi enika kurise, enika kurise, enika eku bi nai. Moi tai ke stick mara bi nohoi, aro eku tai logote moi eku complain nai. So guys, itia brother Isaac Ambulance pra ki koise ami khan sob manu hunise pare. Moi laga hisab te tai bi ekta manu ase, to tai pra tu kora nai pare moi la hisab te. Aro enaka brother Pankai pra etu cancer hua laga khao dikhai dia karne YouTube laga guideline follow na kora karne korise pare moi laga hisab te. Hoile bi ami khan, moi brother Pankai te kobole mon thaka tu hoile, mon dukh na koribi. Ami khan sob manu pra mili kena, apni kuntu laga jaga, kuntu laga level te ase, etu laga jaga level te ami khan sob manu jondi koina, ami khan sob manu mili kena pohunchawole try kuribo. Aro ami khan viewers aro subscribers khan kiman jun sai ase, ami khan sob manu brother Pankai Official te ami khan sob manu kuntu tai Pankai Mens Vlog laga level te thakishe, etu laga level te ami khan sob manu pohunchawole try kuribo de koina ami khan viewers aro subscribers khan te sob manu ke etu janai dia la ase. To ami khan sob manu video te sai thakibi. To aro ami khan sob manu moi laga channel te bi koile subscribe aro share kuri la tu koile ketia bi napahoribi de koina ami khan sob te etu janai dia la ase. Thank you so much. Have a nice day. Bye bye.